telespetadores, benvindu novamente ba programa Jornál Semanáriu. Hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Portugal no Timor-Leste asina programa kooperasaun ho montante euro millaun 70, no mós governu organiza jornada orsamentu tinan 2020, hodi define prioridade nasionál. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Portugal no Timor-Leste asina programa kooperasaun iha Lisboa, montante euro millaun 70. Kooperasaun ne'e implementa ho tinan ne'e to'o tinan 2023. Akordu entre nasaun rua ne'e asina husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Dionísio Babo, no Sekretária Estadu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Portugal, Teresa Ribeiro. Hafoin asina akordu, iha konferénsia imprensa, xefe diplomata portugés, Augusto Santos Silva hateten, akordu ne'e iha aumentu konsideravel kompara ho protokolu anteriór ho valór euro millaun 42. Das organizações multilaterais a que pertencemos. E é um prazer redobrado poder realizar esta reunião aqui em Lisboa e, portanto, saudando a sua visita de trabalho ao nosso país. E é um prazer ainda mais redobrado, visto que esta é também a ocasião para a assinatura do novo Programa Estratégico de Cooperação entre a República Democrática de Timor-Leste e a República Portuguesa. É um programa que vigora nos próximos 5 anos, em 2019, incluindo já 2019, até 2023, e que tem um envelope financeiro indicativo de 70 milhões de euros, o que significa, aliás, um aumento considerável face ao anterior programa de cooperação, cujo envelope financeiro era de 42 milhões de euros. A cooperação entre os nossos países tem sido contínua e tem sido também muito clara quanto às prioridades, aos domínios prioritários de cooperação. Eles são basicamente dois. O primeiro, a grande área de cooperação entre Timor-Leste e Portugal, é a área da educação e do ensino, com natural ênfase na formação em língua portuguesa. Nós temos o prazer de contar atualmente com 140 professores portugueses destacados em Timor-Leste, participando no grande projeto. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste konsidera akordu entre nasaun rua ne'e sei fó benefísiu ba Timor-Leste. Entaun, iha área de edukasaun, iha justisa, iha governasaun, iha área sira ne'ebé maka tama ona ekipa i governu Portugal komprometidu atu apoia ita, i iha laran ne'e ita tenke asiste ba osan ne'ebé ita no inka iha hamutuk 70 milhões de dólares, i kooperasaun sei la'o to'o 2023. Tanba ne'e, ha'u-nia ita Timor mós sei aproveita, sei hetan maka'as husi ne'e, liuliu iha parte edukasaun nian, hodi bele eduka ita-nia oan sira para bele sai ema ne'ebé sei bele hadi'a ita-nia rai iha futuru. Porke Timor, problema, apoiu ne'e sei reforsa entaun, partisipa hanesan setór ekonómiku, bele dezenvolve. Inklui mós kona-ba setór ekonomia nian, dezenvolvimentu ekonomia entre país rua, liuliu iha kooperasaun nia valór ne'e tun iha tinan rua laran ikus ne'e, ita presiza haree prepara para depois esportasaun, importasaun, sira ne'e hasa'e nia volume, tanba ita hamutuk hela mas depois ita-nia valór ekonomia ne'e tun maka'as tebes, presiza haree valór ita. Kooperasaun entre Timor-Leste no Portugal konsentra iha área edukasaun, liuliu iha ensinu lian portugés, boa governasaun, justisa, defeza no seguransa no finansas públikas. Iha área edukasaun konta ho prezensa profesores portugés sira-nian hamutuk 140 liuhusi programa ne'ebé abranje estudante timorense hamutuk 6500. Tito Lívio, GMN. Organizasaun G7 Plus asina akordu Deklarasaun Komunikasaun Lisboa hodi habelar ezisténsia organizasaun nasaun frájil sira iha mundu. Hafoin enkontru interministeriál ba dala lima iha Lisboa, Portugal, reprezentante nasaun 20 ne'ebé halibur an hamutuk iha organizasaun G7 mais deside asina Deklarasaun Komunikasaun Lisboa nu'udar desizaun estratéjiku ida atu manán simpatia komunidade internasionál no habelar ezisténsia organizasaun G7+ iha mundu. Deklarasaun Komunikasaun Lisboa ne'e asina hamutuk husi nasaun membru G7+ nian ne'ebé partisipa iha enkontru interministeriál durante semana ida iha Lisboa, Portugal. Nune'e mós deklarasaun ne'e hanesan konkordánsia ida hodi rotativu ba membru sira ne'ebé mak kaer knaar estrutura G7+ nian. Rezultadu husi konkordánsia ne'e, organizasaun G7+ fó konfiansa ba laureadu Nobel da Paz hodi kaer pasta hanesan enviadu espesiál ba G7+. No vise-prezidente mak Nahed Sharabi husi Afeganistaun, prezidente G7+ mak Francis Kakai husi Sierra Leone, pesoa eminente mak Kay Rala Xanana Gusmão, no sekretáriu jerál sei nafatin Helder da Costa, nune'e mós edifísiu ba sekretariadu G7+ nafatin iha Dili. Iha sesaun diskusaun, pesoa eminente Kay Rala Xanana Gusmão foka liu ba progresu dezenvolvimentu ekonomia ba futuru nasaun membru G7+. Temos uma reunião com colegas do G7 Plus, pedimos apoio e o presidente diz-nos assim: "Está bem, compreendemos as vossas necessidades, mas agora sou eu que vos peço apoio." E ficamos todos espantados e dissemos sim, por favor, dinheiro do Banco Mundial e depois eu vos darei. De forma que, pessoalmente, estou profundamente satisfeito com esta mudança radical de posições do Grupo do Banco Mundial. Vamos aproveitar esta mudança para melhorar as nossas condições de vida. Obrigadíssimo. Nune'e mós laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta fahe kona-ba ninia esperiénsia luta diplomátiku ne'ebé hala'o iha tempu pasadu iha Estadus Unidus Amérika no iha fatin seluk kona-ba Timor-Leste nia ukun rasik an. Monsieur l'ambassadeur de Guinée, à cette époque, le président de la Guinée, c'était le président Sékou Touré. Et la Guinée, c'était un des premiers pays qui a reconnu la déclaration unilatérale de l'indépendance de Timor-Leste. And over the years, the African bloc consistently supported us, the Caribbean countries. At the time, the Pacific Islands were not all independent yet. Fiji became independent, I think, in 74, 73. And when I arrived in New York, winter 75, I was met at airport by the driver of the permanent mission of Guinea-Bissau. I was settled in a small hotel. The next day, I walked to the UN, never seen snow in my life, and I was met at the entrance of the UN building by Ambassador Salim Ahmed Salim, permanent representative of Tanzania. Enkontru interministeriál ba dala lima ne'e hala'o durante loron rua, hahú husi loron 26 to'o 27 fulan Juñu ne'e. Durante enkontru ne'e, la'o hetan observasaun husi membru Parlamentu Nasionál, sosiedade sivíl no entidade sira seluk. Tito Lívio, GMN. Organizasaun G7 Plus nomeia laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta hodi asume knaar nu'udar enviadu espesiál ba membru G7 Plus. Laureadu Nobel da Paz tinan 1996, José Ramos Horta hetan konvite espesiál husi pesoa eminente Kay Rala Xanana Gusmão hodi partisipa enkontru interministeriál G7+ ba dala lima iha Lisboa, Portugal. Iha última dia reuniaun organizasaun nasaun frájil sira-ne'e, nomeia José Ramos Horta nu'udar enviadu espesiál organizasaun G7+. Ramos Horta prontu fó tulun no tane organizasaun G7+ nia objetivu, em termos referénsia no prioridade sira ne'ebé nasaun membru organizasaun ne'e atu alkansa, tanba konsidera nu'udar obrigasaun líder istóriku sira nian atu tulun organizasaun Estadu frájil sira. Mai husi sekretariadu, husi Maun Boot Xanana, atu halo buat ruma para tane G7 Plus nia objetivus. I ha'u, klaru, ba buat sira ne'ebé ha'u konsidera hanesan obrigasaun ida polítiku, étiku, morál, tanba G7 Plus hanesan ita, Estadus frágeis. I ha'u koñese kuaze rai sira-ne'e hotu-hotu. I ha'u sente simpatia, solidariedade ho sira. Ne'e duni, wainhira ha'u simu konvite husi sekretariadu, husi Maun Boot Xanana Gusmão, husi profesór Helder Costa, ha'u hatete kedas sin, ha'u prontu. Depois mak sei tuur, haree didi'ak, termus referénsia, mandatu, objetivu saida, prioridades atu alkansa, ne'e. Ha'u prontu atu fahe ha'u-nia esperiénsia tanin G7, tanba tanin G7 hanesan tanin Timor-Leste rasik. Líder diplomata timorense ne'e rekoñese servisu Sekretariadu G7+ nian durante ne'e konsege hetan rezultadu, rekoñesimentu husi komunidade internasionál ba sistema multilaterál G7+. Ha'u haree mak ida-ne'e, maun boot Xanana ho G7+, sekretariadu, sira konsege duni hetan fatin ida iha komunidade internasionál i sistema multilaterál ba G7+. Hanesan atór ida ba diálogu iha tinan badak nia laran. La'ós naruk, iha tinan badak nia laran, ha'u huu iha, uluk ha'u iha prezidénsia hela, kuandu primeira vez ha'u huu konseitu G7+ ne'e. Manán ona nia fatin iha fórum internasionál. I ne'e hanesan fó forsa ba G7+ i nia diálogu ho parseiru dezenvolvimentu sira. I bele halo diálogu ho rai sira hanesan Xina, hanesan Estadus Unidus Amérika, hanesan Uniaun Europeia ka rai boboot sira para buka tulun, apoiu ba G7+ nia realidade konkreta. Ajuda ekonómika, ba infraestrutura, ba edukasaun. Tanba buat sira-ne'e importante para ita konsolida dame. Dame la'ós ita ko'alia de'it, ita buka rezolve problemas ne'ebé povu nian. I ne'e duni G7+ nia objetivu mós buka mobiliza rekursus internasionais para fó apoiu ba prioridade sira ne'ebé G7+ membru maka define. Daudaun ne'e organizasaun G7+ iha ona estrutura rasik, mak hanesan pesoa eminente G7+ Kay Rala Xanana Gusmão, Sekretáriu-Jerál G7+ Helder da Costa, Prezidente G7+ Francis Kakai husi Sierra Leone, Vise-Prezidente G7+ Nahed Sarabi husi Afeganistaun, no mós Enviadu Espesiál G7+ mak José Ramos Horta, antigu Prezidente Repúblika Timor-Leste. Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo seidauk simu lista foun husi governu hafoin lista anteriór ne'ebé xefe Estadu husu pondera. Iha sábadu, loron 22 fulan Juñu, oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kompleta nia mandatu tinan ida. Maibé governu nafatin la'o ho membru ne'ebé inkompletu, hafoin Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo deside la fó pose ba membru governu na'in-sia, tanba iha relasaun ho kazu korrupsaun. Antes ne'e, líder másimu Partidu KHUNTO, José Naimori Bucar, husu Prezidente Repúblika tenke justifika tanbasá kontinua la fó pose ba membru hirak ne'e. Nune'e kuadrus no polítiku AMP bele troka hikas membru hirak ne'ebé rejeitadu. Nune'e xefe Estadu afirma to'o agora nia seidauk bele fó pose hodi kompleta membru oitavu governu, tanba governu seidauk aprezenta lista foun, hafoin lista anteriór ne'ebé prezidente husu atu pondera. Ha'u seidauk be simu lista ne'e. Só ha'u simu lista ne'e mak ha'u bele ko'alia, agora ne'e ha'u labele antisipa uluk. Relasiona ho membru governu pendente, Ministru Reforma Lejizlativa Asuntu Parlamentár, Fidelis Magalhães hateten, governu seidauk halo mudansa ba lista kandidatu ne'ebé governu propoin, tanba governu kontinua mantein lista anteriór to'o ohin loron. Aleinde ne'e, lista kandidatu membru oitavu governu konstitusionál ne'ebé sei pendente mak hanesan Helder Lopes, Sérgio Lobo, José Turquel, Virgílio Schmidt, Jacinto Rigoberto, Tomás Cabral, Amândio Benevides, no iha kandidatu na'in-tolu hanesan Francisco Kalbuadi Lay, António Verdial, no Kay Rala Xanana Gusmão, mak rezina an husi lista membru governu atu simu pose. Maria Correia, Clementino Maia, GMN. Oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei halo konstrusaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'ebé di'ak liu Aeroportu Rota de Sândalo. Maski Embaixada Japaun aprezenta ona dezeñu konstrusaun aeroportu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, maibé xefe governu la aprova dezeñu ne'e, tanba konsidera dezeñu ne'ebé simples liu no ki'ik. Xefe governu hakarak Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro nia konstrusaun tenke di'ak liu Aeroportu Rota do Sândalo, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, foin inaugura iha semana kotuk. Xefe governu ko'alia lia hirak ne'e iha nia diskursu bainhira halo diskusaun ba jornada orsamentu tinan 2020 iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili. Governu fó prioridade ba aeroportu Dili i aviasaun. I ha'u espera katak Embaixada Japaun mai haruka fó dezeñu ida. Ha'u haree aeroportu Dili simples demais, ha'u dehan ba nia. Ne'e ita-boot halo simples hanesan ne'e, mak Mari hamnasa ha'u mate. Dehan matan ruak ibun boot, mas aeroportu Oekusi ne'e di'ak liu. Entaun ha'u hakarak di'ak liu Oekusi. Ita-boot la iha osan, la, ita-nia osan la to'o, ami investe. Mas labele hanesan ne'e. Porque deskredibiliza. Tuir planu konstrusaun ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, Governu Japaun fó apoiu orsamentu hamutuk dolar amerikanu millaun 45. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, governu sei dezenvolve setór privadu sira ne'ebé iha vizaun ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Xefe Governu Taur Matan Ruak hatete, kuandu setór privadu ida la iha vizaun mak oinsá atu halo dezenvolvimentu iha rai-laran, tanba ne'e, governu presiza dezenvolve setór privadu sira, hodi labele depende de'it ba projetu husi governu. Setór privadu sira bele iha kriatividade, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál iha setór oioin. Taur ko'alia lia hirak ne'e iha nia diskursu diskusaun jornada orsamentu ba tinan 2020 iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran. Setór privadu, hotu-hotu haknauk de'it. Setór privadu, 17 anos setór privadu sei nafatin. Entaun, nia haknauk de'it, nia la'ós vizionáriu. Setór privadu ida ne'ebé ita presiza, porque setór privadu ida vizionáriu, que acompanha o desenvolvimento do país. La'ós ida ne'ebé haknauk tiha, avansa tiha, four-wheel drive ida, bainhira iha street kedua, bainhira tun barku tiha. Ida-ne'e ita mate ne'e. Nasaun hanesan la aban oin. Setór privadu dala ruma rona ida-ne'e la gosta. Mas é bom que seja dita buat ne'ebé loos. Tanba saida? Para muda. Entretantu, durante ne'e, setór privadu barak liu mak depende de'it ba projetu Estadu nian. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu governu labele halo diskursu barak, maibé tenke prova ho servisu tuir programa ne'ebé integradu. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e iha nia intervensaun iha programa Diálogu Aberta ba Daruak ho komunidade munisípiu Covalima, ne'ebé lokaliza iha antigu salaun Organizasaun Mulher ka Dharma Wanita, iha bairru Santa Rosa, postu administrativu Suai Vila. Prezidente Repúblika esplika, tuir nia haree povu iha baze seidauk sente dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o iha Timor-Leste. Ita lori ita-nia osan ida mina-rai ninian maka loron kalan ita tau ba ita-nia bikan, susar uitoan. 16 bilhões resin uitoan ne'ebé maka agora iha ne'ebá, tinan-tinan ita hasai nafatin de'it, hasai nafatin hanesan ne'e. To'o tinan hira mak hotu. Hotu tiha agora ita bá tau liman iha ne'ebé para atu bele halo ita-nia orsamentu para hodi hadi'a povu nia moris. Tanba ne'e mak ha'u dehan, programa, planu ho programa tenke ajusta ho be ita-nia orsamentu ne'e tenke halo didi'ak para atu hadi'a ita-nia povu ninia moris. I servisu, ami sira ne'ebé mak hanesan ukun-na'in tenke servisu duni. I servisu ho rezultadu. Labele servisu ho diskursu. Labele servisu ho diskursu. Servisu ho liman-fuan, ho kakutak, maibé ho rezultadu konkretu. Rezultadu iha kedas para atu hatudu ba povu dehan katak imi-nia osan ne'ebé mak ami kaer mak halo ida-ne'e. Maibé atu halo mós halo saida. Ida-ne'e tenke halai ba programa, halai ba prioridade ona. Halo hahú husi ne'ebé para atu bá to'o iha ne'ebé, ida-ne'e maka ita tenke hatene halo. Mas se ita halo naran de'it tanba ita osan iha be ohin halo ida-ne'e, riba hela tiha aban bá halo fali buat seluk. Susar la halimar. Tanba ne'e maka planu ho programa ne'e tenke integradu. Hanoin mós tenke be justu, hanoin mós tenke integradu. Para atu hatene halo, hahú husi ne'ebé para atu bá to'o iha ne'ebé. Ida-ne'e mak importante. Se ita halo soin-sala hanesan baibain, tia sira iha merkadu ko'alia soin-sala, maka ida-ne'e ita halo servisu rungu-ragu. Ita la hatene loos ita persege saida. Ita la hatene loos atu lori Timor ne'e ba iha ne'ebé. Lae, la'ós hanesan ne'e. É presizu iha planu estratéjiku de dezenvolvimentu ho objetivus ne'ebé maka trasa ona. Ita-nia asaun ne'ebé maka tuir, tenke tuir ida-ne'e duni para hodi bá to'o iha ne'ebá. Ita-nia hahalok, ita-nia servisu tenke tuir ne'e para atu alkansa objetivu ne'ebé 30 anos ninian, 20 anos ninian. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós esplika katak ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu mós tenke tuir programa governu, labele halai sees fali husi programa governu ne'ebé aprovadu iha Parlamentu Nasionál no promulga husi Prezidente Repúblika. Munisípiu Covalima lokaliza iha zona osidentál país, besik fronteira ho Indonézia, ho abitante sira hamutuk 59.455, tuir sensu tinan 2010. Luan área 1.226 kilómetru kuadradu no kapitál sidade mak Suai. Covalima nu'udar munisípiu ida ne'ebé hela iha kosta súl, ho distánsia kilómetru 138 husi Dili. Covalima iha postu administrativu hamutuk hitu mak hanesan Fatululik, Fatumean, Fohoreen, Mapejumalai, Maukatar, Suai Vila no Tilomar. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Maske tama iha média anu fiskál 2019, maibé ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu foin atinje 39%. Estrutura oitavu governu konstitusionál simu pose husi Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 22 fulan Juñu tinan 2018, iha Palásiu Nobre Lahane, iha ne'ebé forma husi Aliansa Mudansa ba Progresu, AMP, hafoin eleisaun antesipada parlamentár iha tinan kotuk. Oitavu governu konstitusionál ne'e lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ezisténsia mandatu oitavu governu konstitusionál kompleta ona tinan ida, iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e. Infelizmente, ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, OJE, tinan ne'e foin atinje 39%, maske tama ona médiu anu fiskál tinan 2019. Relasiona ho kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe hateten, problema fundamentál ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ladún la'o másimu ka efetivu, tanba impaktu husi membru estrutura governu kontinua inkompletu. Ezekusaun orsamentu la'o, ke tuir iha semana ida ba kotuk iha por volta de 39% ezekusaun. I ami hein katak progresu la'o di'ak. Tanba normalmente hanesan ne'e, orsamentu iha inísiu do ano, primeiru trimestre, segundu trimestre é prosesu tenderizasaun, ou prosesu sira-ne'e hotu. Só iha terseiru trimestre mak implementasaun. Tanba ne'e mak ezekusaun ne'e kuandu sa'e, só iha, ita bele haree iha terseiru trimestre i kuartu trimestre. Primeiru i segundu ne'e, ne'e prosesu administrativu sira mak sei la'o. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ezekusaun di'ak hela. Só ke problema fundamentál liu maka governu inkompletu, ya, orsamentu iha ministériu balu ezekuta atraza uitoan tanba prosesu sira-ne'e hotu depende ba ministériu ne'ebé tutela ba. Até ministru ida bele kaer área haat lima, ne'e difisil tebetebes. Xefe órgaun lejislativa Arão Noe mós informa tan katak relatóriu médiu anu fiskál tinan ne'e hatudu katak ezekusaun OJE tinan 2019 atinje ona por volta 39%. Ho númeru ezekusaun OJE ne'e barak liu ba bens servisu no menus iha infraestrutura báziku, hanesan saúde, edukasaun, agrikultura, bee moos no seluk tan. Estrutura membru governu ativu hamutuk 29 no kandidatu membru oitavu governu ne'ebé sei pendente mak hanesan Helder Lopes, Sérgio Lobo, José Turkel, Virgílio Schmidt, Jacinto Rigoberto, Tomás Cabral, Amândio Benevides, maibé iha kandidatu na'in-tolu hanesan Francisco Kalbuadi Lay, António Verdial, no Kay Rala Xanana Gusmão mak rezigna an ona husi lista refere. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Xefe negosiadór prinsipál delimitasaun fronteira marítima, Kay Rala Xanana Gusmão, iha tempu badak sei submete ratifikasaun Tratadu Tasi Timor no alterasaun lei tolu ba Parlamentu. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe informa kestaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Arão Noe esplika, xefe negosiadór hakarak ratifikasaun Tratadu Tasi Timor ne'e tenke tama iha vigór antes loron 30 fulan Agostu. Karta husi xefe reprezentante ba delimitasaun fronteira marítima, katak informa ba Parlamentu katak tempu besik sei atu submete ratifikasaun kona-ba tratadu ba delimitasaun fronteira marítima no alterasaun lei tolu, lei tributária, lei jestaun, lei atividades petrolíferas no lei Fundu Petrolíferu nian, atu halo alterasaun ba ajusta, i ida-ne'e mós tuir informasaun husi karta katak husi Austrália mós iha faze preparasaun ona, iha semana ida-ne'e sira komesa forma ona ekipa, ema komisaun eventuál ida ba apresiasaun ida-ne'e. I tanba ne'e maka Parlamentu Timor-Leste mós tenke hahú prosesu. I mas ne'e mak ha'u dehan ba señór Prezidente katak sin, Parlamentu preparadu, agora ami hein governu para halo aprezentasaun alterasaun sira-ne'e no ratifikasaun, ne'e Parlamentu bele halo nia ajenda i debate, i tuir karta husi xefe negosiadór nian katak atu mais tardar 30, antes de 30 de agosto 2019 tenke tama em vigor hanesan. Austrália mós disponivel ona, ha'u hein katak prosesu ba Timor-Leste nian mós sei la'o tuir ida-ne'e para atu nune'e bele ratifikasaun i nune'e bele tama em vigor akordu. Atu delimita área marítima entre Timor-Leste ho Austrália iha Tasi Timor, iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018, iha Nova Iorke, nasaun rua asina ona tratadu ne'e iha sede ONU nian, ho prezensa Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres no Komisaun Rekonsiliasaun. Ho nune'e tratadu ne'e bele tama iha vigór bainhira parlamentu sira husi nasaun rua ne'e ratifika ona. Alves da Costa, Jacinto Fuca, GMN. Parlamentu Nasionál hein proposta husi governu atu altera lei tributária ho lei Fundu Petrolíferu antes ratifika fronteira marítima ho Austrália. Asuntu ne'e fó sai husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Arão Noe Amaral, ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Líder órgaun lejizladór ne'e afirma, antes halo ratifikasaun ba fronteira marítima, tenke halo alterasaun uluk ba lei hirak ne'e, atu nune'e Timor-Leste iha kompeténsia tomak atu regulariza atividade hotu ne'ebé realiza iha fronteira refere. Governu sei aprezenta alterasaun lei, lei tributária, lei Fundu Petrolíferu, no lei atividades petrolíferas, ne'ebé atu halo ajusta. I tanba ne'e maka governu iha tempu badak sei aprezenta mai alterasaun ba lei sira-ne'e, nune'e molok atu ba ratifikasaun. Tenke alterasaun lei sira-ne'e hotu ajusta tanba desde kuandu delimitasaun fronteira ne'e ita ratifika, atividades petrolíferas hotu-hotu ne'ebé iha área ita-nian, área Timor-Leste nian, Timor maka regulariza. Komesa impostu to'o atividade sira hotu. Tanba ne'e mak ita tenke ajusta ita-nia lejizlasaun sira ho ida-ne'e molok ita ratifika. Akordu ba tratadu fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália ne'e asina ona iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Ministra Finansas interina hateten jornada orsamentu tinan 2020 atu define prioridade nasionál. Ministra Finansas interina Sara Lobo Brites hato'o deklarasaun ne'e liuhusi nia diskursu iha diskusaun jornada orsamentu ba tinan 2020 iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran. Ho nia tema promove kualidade planeamentu no orsamentu hodi hametin prestasaun servisu. Sara hateten, Orsamentu Jerál Estadu hanesan instrumentu prinsipál atu promove ekonomia iha rai-laran, nune'e presiza iha postura orsamentu hodi responde ba situasaun krítiku sira. Ita bele define tetu orsamentál ba kada tinan, husi 2020 to'o 2023, ho forma ida ne'ebé realístiku, efikás, sustentável, hodi bele asegura ekonomia rai-laran, no mós antisipa inserteza sira ne'ebé kauza husi ekonomia globál. Maibé ida-ne'e seidauk konta ho ita, ho situasaun balun, tanba akontese bainhira dezastres naturais, ou akontese iha bailoron naruk ne'ebé mak afeta produsaun agríkola, no mós fatór sira seluk ne'ebé kontribui ba ema sai kiak liután. Iha situasaun ida ema balun kbiit iha, iha kbiit, maibé balun kbiit la iha. Disparidade iha klase rendimentu iha sosiedade nia laran entre áreas urbanas i áreas rurais, entre munisípius i distritus, entre sukus, ne'e duni presiza iha tebes ekilíbriu iha distribuisaun orsamentu atu bele redús disparidade sira iha ita-nia sosiedade nia leet. Diskusaun jornada orsamentu tinan 2020 ne'e partisipa husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Parlamentu Nasionál, membru governu, prezidente autoridade munisípiu sira, sosiedade sivíl no entidade sira seluk. Celestina Teles, Verde Soares, GMN. Tinan 2020, governu sei prepara millaun 20 atu konstrui estrada rurál iha munisípiu sira hotu. Diretór Jerál hato'o asuntu ne'e iha Hotel Novo Turismo Dili. Nia dehan, iha tinan 2020, sei fó prioridade estrada rurál iha territóriu Timor laran tomak. Tanba realidade hatudu katak, 75% mak populasaun sira hela iha área rurál, nune'e governu sei dezenvolve uluk estrada iha munisípiu to'o sukus atu populasaun sira bele asesu estrada ho di'ak, nune'e bele fa'an sira-nia produtu ba iha merkadu munisipál sira. Governu ne'e informasaun ne'ebé maka iha, planu ne'ebé mak prepara ne'e to'o 20 milhões. Ne'ebé tanba hanesan informasaun ne'ebé mak ami iha, dadus ne'ebé mak ami iha ne'e, 60 to'o 65% ne'e ita-nia populasaun ne'e hela iha área rurál. Tanba ne'e maka governu ida-ne'e iha komitmentu atu dezenvolve uluk estrada rurál sira. Estrada sira ne'ebé mak halo ligasaun suku ba suku, suku ba aldeia. Depois, husi be ligasaun husi suku sira mai iha estrada sira prinsipál ne'e. Tanba ita halo de'it ida-ne'ebá, maibé mai iha be estrada prinsipál ita la halo mós, orsida ba merkadu ne'e kan, merkadu ne'e hotu-hotu iha munisípiu hotu ne'e. Ministru Obras Públikas ba oin sei la simu proposta, maibé projetu sira hotu sei tuir konkursu tenderizasaun, nune'e governu bele halo kontrolu hodi hadi'a ninia kualidade husi projetu. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN. Parlamentu Nasionál konkorda desizaun Prezidente Repúblika kontinua mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur. Segundu Vise-Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál trata ba asuntu defeza no seguransa nasionál, Deputadu Cornélio da Conceição Gama L7, hato'o deklarasaun ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál, kuarta, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e. Eis-komandante Rejiaun 3 ne'ebé oras ne'e hanesan deputadu iha Parlamentu kinta lejizlatura ne'e hateten katak, Major Jenerál Lere Anan Timur tenke kontinua lidera instituisaun F-FDTL, tanba tuir deputadu ne'e, seidauk tempu atu transfere ba jerasaun foun. Lere, ha'u lakohi nia atu sai ona ba. Antes ke nia sai ona, tenke enkontru ami rejiaun 1, 2, 3, 4, autónoma, ami rejiaun ko'alia liafuan ne'e haruka nia sai. Sé mak atu troka nia? Ke yang traidór ida ba troka karik. Ema lakohi ukun an maka troka ne'e ami la konkorda. Ne'e ami la konkorda. Tanba ema ne'e, Lere nia liman-fuan. Ami liman-fuan kotu. Tanba nasaun ida-ne'e. Sé maka atu troka ami? Keta ko'alia kona-ba demokrasia, kona-ba direitus, liberdade, demokrasia, ami dehan katak ne'e seidauk to'o oras para atu troka Lere. Iha sorin seluk, vise-xefe bankada Partidu Fretilin, deputadu Francisco Branco, mós prefere mantein lideransa Major Jenerál Lere Anan Timur iha instituisaun F-FDTL, hanesan líder ne'ebé ho figura rezisténsia. Ami hanoin figura ne'ebé bele konsensuál, ita bele dehan konsensuál ba interese Estadu nian, ba seguransa no defeza Estadu Timor-Leste, figura veteranu ida ne'ebé hotu-hotu konfia. Ne'ebé iha faze de istória, iha Estadu Timor-Leste harii nia konsolidasaun no konstrusaun Estadu ne'e, ami hanoin ida-ne'e figura mais indikadu. Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dekreta kontinuidade mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, liuhusi dekretu prezidensiál ne'ebé publika iha loron 14 fulan Juñu ne'e, série ida, númeru 23 A, hahú sura husi loron 6 fulan Outubru 2018. Tuir komunikadu imprensa ne'ebé GMN asesu husi média Prezidénsia da Repúblika, iha kuarta ne'e haktuir, iha reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, membru sira inklui Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, fó fiar ba Prezidente da Repúblika deside. Nune'e Prezidente da Repúblika ezersísiu korrente mandatu Xefe Estadu Major Jenerál, no ba interese unidade militár Estadu no funsionamentu regulár instituisaun militár, modernizasaun no dezenvolvimentu institusionál nian, dekreta kontinua mandatu. Julito Ximenes, Hélio Gaio, GMN. Vise-Xefe Estadu Falur Rate Laek apresia desizaun polítika Prezidente Repúblika hodi estende mandatu Xefe Estadu Maiór Lere Anan Timur. Veteranu ativu iha Forsa Armada no atuál Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Falur Rate Laek, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Xefe Estadu Maiór ne'e depende desizaun polítika ne'e, labele ha'u mak hatete dehan hanesan ne'e. Ha'u Ba ha'u ne'e, no, aliás, foin daudauk mós ami rua, ami haree ida-ne'e, ko'alia ida-ne'e, ha'u-nia pontu de vista, tudu depende desizaun polítika ne'ebé iha ne'e, iha ne'e para ami ne'e ezekutivu. Se, mas liuliu ami mós aborda kona-ba se nomeasaun komandante komponente sira. Komandante komponente sira-nian, para depois ami bá transferénsia responsabilidade para bele hala'o atividades operasionais ne'ebé halo di'ak, tanba kuandu ema kleur iha, ema hotu ne'ebé iha pozisaun kleur iha fatin ida. Kuandu kleur iha ne'e, sira-nia monu iha sala ida bolu dehan autoritáriu, no rotina de hábitos. Rotina de hábitos ne'ebé monu tiha loron-loron nia hahalok ne'e la muda, labele ne'ebé tuir buat ne'e ema padroniza tiha tinan-tinan ba rihun ba rihun ona, ne'ebé ita halo tuir ida-ne'e, ita-nia esperiénsia ne'ebé, ita-nia istória hatete mai mós, ida-ne'e tanba ne'e mak ohin ha'u mós aborda kestaun ida be nomeasaun be komandante komponente nian mós ho prezidente. Mandatu kontinuidade Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, publika liuhusi Dekretu Prezidensiál númeru 24/2019, iha loron 14 fulan Juñu tinan ne'e. Dekretu Prezidensiál ne'e fó sai depois Prezidente Repúblika rona opiniaun sira husi reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa, hodi kontinua mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál no mandatu ne'ebé la iha limitasaun tempu. Tanba mandatu Xefe Estadu Maiór Jenerál, Major Jenerál Lere Anan Timur, estende ona dala rua no prolongamentu dala ida. Alves da Costa, Jacinto Fuca, GMN. Governu sei haruka advogadu timoroan hodi defende kazál na'in-rua ne'ebé detein iha sela polísia Atambua Belu, maibé depende ba autoridade jurídika Repúblika Indonézia. Kazál na'in-rua ne'ebé detein iha sela refere tanba deskonfia hatama droga iha loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, ho tipu estasi musan 4874, husi Timor-Leste ba Atambua, Indonézia, liuhusi liña fronteira Mota-Ain. Droga hirak ne'e deteta husi X-ray Servisu Alfándega NTT iha fronteira Mota-Ain. Ministru Justisa Manuel Cárceres da Costa hateten, governu iha ona planu atu haruka advogadu timoroan hodi bá halo defeza ba kazu kazál na'in-rua iha Atambua, maibé depende husi desizaun Repúblika Indonézia. Ita halo akompañamentu, ita fó nafatin ita-nia apoiu morál ba ita-nia sidadaun na'in-rua ne'e para bele enfrenta justisa ne'e. Ita, ha'u rona dehan katak ita buka hela meius atu ko'alia ho Indonézia, se bele ita bele suporta advogadu husi ne'ebá, husi ne'e para atu defende sira na'in-rua. Agora ida-ne'e depende fali ba iha husi parte Indonézia nian. Ne'ebá, tantu sira na'in-rua ne'e hanesan instrumentu ke ema uza sira atu lori sai sasán sira-ne'e. Ne'ebé ita haree took prosesu ne'e la'o oinsá, ita sei iha leet para ita biban para ita bele ajuda ita-nia sidadaun sira, ou através de ita bele fó karik ita-nia akonsellamentu legál, através de ita-nia advogadu sira, se Indonézia hatán, ita bele haruka ita-nia advogadu sira ba iha Indonézia para ajuda ita-nia maluk na'in-rua ne'e. Antes ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, sidadaun timoroan sira-ne'e sei tuir prosesu investigasaun iha NTT Indonézia, tanba estadu rai-rua ne'e seidauk iha akordu estradisaun. Celestina Teles, Ferdi Soares, GMN. Kazál timoroan ne'ebé detein iha Indonézia posibilidade fila mai Timor-Leste. Estadu Timor-Leste esforsu maka'as atu lori fila sidadaun kazál Timor ho inisiál JSP ho AS ne'ebé deskonfia hanesan instrumentu ba trafikante droga ekstasi. Tanba autór prinsipál ba droga iha hela Timor-Leste. Lia hirak ne'e hato'o husi Prokuradór Jerál da Repúblika José da Costa Ximenes hafoin relata servisu Prokuradoria Jerál nian ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Agora, bainhira ita Indonézia kaer ida-ne'e, Timor-Leste ita mós kaer sidadaun Indonézia ida. Sidadaun Filipina ida. Ho ninia inisiál JG, JG. Timor-Leste ne'e, na'in-rua ne'e, ne'ebé identifika ne'e, ida-nia naran JSP, inisiál, ho AS, na'in-rua ne'e. Agora daudaun ita tenta halo kontaktu ho Prokuradoria Jerál, tenta halo kontaktu ho Autoridade Sentrál Indonézia ninian, ne'ebé iha Ministériu da Justisa ninia okos, para atu haree took kestaun Timor ninian, kestaun sidadaun timoroan na'in-rua ninian. Saida mak ami bele halo, ami tenta lai, kontaktu autoridade sentrál, ko'alia took ho sira, sá posibilidade mak halo. Ya, tanba saida? Autór prinsipál ne'e la'ós iha Timor. Timor ne'e mak utiliza de'it hanesan dalan tránzitu de'it. Destinasaun finál Indonézia. Mas ema balu mós iha Timor halo ida-ne'e. Loos ka lae? Tanba ne'e mak ita kaer iha arguidu ida, ZG iha Timor ne'e, tanba ida-ne'e. Entaun, ami haree took lai, matéria balu ke ha'u labele fó sai lai, tanba matéria ne'e sei diskusaun ninia laran. Ami tenta took ko'alia ho autoridade sentrál, saida mak ita bele halo di'ak. Saida mak ita bele suporta, saida mak ita bele suporta para ita halo. Sidadaun kazál Timor ho inisiál JSP no AS daudaun ne'e kontinua detein iha sela polísia Atambua Belu, Indonézia, dezde loron 29 fulan Maiu tinan ne'e, hafoin kaptura iha fronteira Mota-Ain ho ekstasi musan 474 iha printer laran atu lori ba Kupang, Indonézia. Eusébio de Oliveira, Anito Soares, GMN. Funsionáriu Migrasaun Fronteira Mota-Ain no aeroportu ne'ebé deskonfia komete kobransa ilegál submete ona ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Ministru Defeza no Interiór interinu Filomeno Paixão hato'o lia hirak ne'e hafoin informa servisu Ministériu Defeza no Interiór nian ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Bairru Pité. Maske nune'e governante ne'e la mensiona lista funsionáriu na'in hira mak komete kazu kobransa ilegál no submete ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Sin, imigrasaun ita preokupa loos ho prezidente de'it kona-ba atuasaun balu la tuir regras. Até inspesaun ha'u halo, husu gabinete inspesaun interiór nian ba haree barak, kobransa barak ka la tuir regras. Iha kazu balu ha'u submete ona ba KAK. Iha kazu balu sei Inspesaun Jerál sei haree hela. Maibé, enkuantu ita-nia sistema ne'e manuál de'it, la fasil. Ita atu identifika iha ne'ebé mak iha fuga, kazu de fuga de osan. Agora ba husu KAK, ha'u haruka tiha ba. Ha'u la haruka mak husu. Iha kazu konkretu. Ó la karimbu 32, karimbu ida kusta 400 dólar, ida-ne'e ba KAK. Iha kazu balu ó la billete ba besik mós karu la di'ak, karu dala rua tiha, ida-ne'e mós ba KAK hotu. Ó ha'u agora KAK de'it, ne'e mak di'ak, ne'e para ha'u iha servisu barak atu halo. Filomeno Paixão submete kazu ne'e tanba iha fulan kotuk simu keixa husi ema estranjeiru sira liuhusi karta eskrita no verbál katak ajente polísia imigrasaun balun iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato no fronteira Mota-Ain Batugade deskonfia halo kobransa ilegál ka simu subornu husi ema estranjeiru ne'ebé mai vizita Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Aniceto Leite, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, detein suspeitu na'in-tolu ne'ebé mak komete iha kazu diferente. Liuhusi operasaun, membru PNTL Munisípiu Dili, tersa kalan loron 25 fulan Juñu tinan 2019, iha parte oeste postu administrativu Dom Aleixo konsege detein suspeitu na'in-tolu. Tuir informasaun husi polísia, suspeitu na'in-tolu ho inisiál JMD, tanba uza atributu arte marsiais balun ne'ebé mak governu bandu taka ona, no suspeitu JMC komete kazu violénsia doméstika entre feen ho la'en iha área Kampung Baru, suku Comoro, no suspeitu BS, polísia detein iha Tasi Tolu, tanba kondisaun lanu deskonfia halo ameasa ba kondutór bis Leokase. Suspeitu JMC no BS, Polísia Eskuadra Dom Aleixo halo identifikasaun hodi rezolve tuir família, maibé depende ba parte vítima ho suspeitu, enkuantu suspeitu JMD uza atributu arte marsiais, detein iha sela detensaun munisípiu Dili. Konfirma took fatin ne'e, Sukman. Aleinde ne'e, operasaun PNTL munisípiu Dili la'o ain kobre área sira konsidera risku ba konflitu, hanesan Ponte Comoro 3 no Bebonuk. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes konkorda desizaun tribunál fó fila APB ba família. Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes konkorda ema ne'ebé hetan bebé tenke informa uluk ba parte autoridade seguransa no Ministériu Públiku. Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hato'o lia hirak-ne'e hafoin enkontru semanál ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Informa mós, Sua Exelénsia Prezidente, kona-ba polémika bebé ida ne'ebé nia inan soe hela, ita-boot sira lembra, polémika ida-ne'e, bainhira hanesan iha ita ema balu dehan nusá mak entrega fila fali ba ida-ne'e, ema balu dehan nusá mak entrega fali ida-ne'e, entaun ami hanesan informa ba Prezidente katak pozisaun ne'ebé Ministériu Públiku foti no Tribunál foti ne'e pozisaun ne'ebé loos, i desizaun ne'ebé Tribunál foti ne'e desizaun ne'ebé loos para entrega ba família ne'e loos. Ha'u hanoin ida-ne'e pontu ida. Tanba bainhira ita-boot sira hatene, bainhira ema ida hetan, señór ne'e hetan labarik ki'ikoan ida, saida mak nia via nia halo primeiru? Se sidadaun baibain ida kuandu kaer haree ema ida iha ne'e, saida mak nia primeiru halo? Nia devia informa ba polísia loos ka lae, nia hola parte loos ka lae? Ita-boot bele imajina de'it, se labarik bebé oan ne'e mak mate, nia atu lori ka nia informa ba polísia? Nia informa ba polísia loos ka lae? Ida-ne'e mós bainhira nia hetan moris, devia primeiru nia informa ba polísia. Depois polísia tenke informa ba sé? Polísia tenke informa primeiru ba Ministériu Públiku. Tanba Ministériu Públiku mak reprezenta menór tuir Konstituisaun. Bebé mane ne'e hetan husi sidadaun di'ak Mário Nunes Sarmento iha tersa loron 4 fulan Juñu tinan ne'e iha tuku 10 meiudia, iha hena mutin mamuk ida ho kondisaun moris ne'ebé tau hela iha uma mamuk ida iha aldeia Teka Hudi Laran, suku Lahane Osidental, postu administrativu Vera Cruz, no bebé ne'e tau naran Cristóvão Coração Soares Ferreira. Eusébio de Oliveira, Anito Soares, GMN. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura rekoñese oras ne'e universidade privadu sira sei uza liña Indonézia iha prosesu ensinamentu. Responsavel másimu Ministériu Ensinu Superiór akresenta katak, dezde primeiru governu to'o agora, universidade no institutu superiór sira sei aplika lian Indonézia iha sistema kurrikulár. Tanba ne'e Ministru Ensinu Superiór haktuir ho kestaun língua misturadu mak sei afeta ba estudante pré-primária to'o ensinu sekundáriu, tanba estudante hirak-ne'e durante sira-nia estudu iha ensinu báziku aprende dixiplina sira ho lian ofisiál portugés no tetun. Nune'e sei afeta mós ba rekursu umanu ne'ebé la iha kualidade no profisionál, Ministru kasu lia hirak-ne'e iha nia servisu fatin Colmera, Dili. Tinan ida-ne'e ita rekruta na'in-tolu de'it tanba orsamentu ne'ebé maka prevee uitoan de'it. Maibé iha 2020 ita fiar katak kada instituisaun ensinu superiór privada sira iha universidade ida-ida, ita estabelese profesór portugés ida-ida para atu bele hala'o formasaun ba lian portugés. Nune'e ita iha target ida katak to'o 2023 ita bele prodús ona profesór ba portugés sira, formadu sira, sai hanesan formadu, hamutuk 600 dosentes ne'ebé maka bele aprende ona lian portugés. Aleinde ida-ne'e, ensinu superiór mós atu bele oferese bolsa estudu ba universidade privadu sira hotu tomak, maibé ho sistema ida ano zero, atu bele haruka sira ba eskola, ka sai hanesan benefisiáriu ba bolseirus ba nasaun CPLP. Nune'e para atu bele aprende, primeiru, ka atu aprende lian portugés, no mós aprende siénsia iha nasaun CPLP ne'e rasik. Tinan ne'e Ministériu Ensinu Superiór halo ona rekrutamentu ba dosente na'in-tolu hodi tuir formasaun lian portugés, nune'e bele hanorin iha universidade privadu sira. No tuir planu, Ministériu mós sei estabelese profesores portugés iha universidade privadu sira, nune'e bele fó formasaun lian portugés ba dosente sira. Felicitas Borges, Dilma Suzeti, GMN. Bispu Dioseze Baucau preokupa degradasaun fiar no morál vida sarani katólika hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Prezensa Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, iha Estasaun Misionária de Maria Auxiliadora Ostico, simu ho formatura husi sarani Ostico. Hafoin vizita Santísimu, Amu Bispu kontinua prezide selebrasaun misa ba Primeira Komuñaun. Iha omilia, Dom Basílio haklaken katak preokupa ho fiar no morál vida sarani katólika, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Tanba fiar no morál sarani sira ohin loron hatudu iha sosiedade, la hanesan sidadaun di'ak no sidadaun ne'ebé obediente. Ha'u hatete beibeik iha fatin hotu-hotu dehan ita timoroan, ita sira sarani ne'e, iha tempu independénsia ne'e, polítiku sira halo dezenvolvimentu rai nian tuir polítika. Na'i-ulun sira halo dezenvolvimentu rai ninian tuir na'i-ulun sira-nia fatin. Ita katóliku sira, ita-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu rai ita-nian ne'e mak ne'ebé? Ba ha'u mak ne'e buat morál. Morál. Iha uma laran, iha vida, iha servisu fatin. Ha'u hanoin tempu atu ita sarani sira ida-idak bele kiak oinsá, ki'ik oinsá, kbiit-laek ba la iha buat ida, maibé ha'u hanoin Maromak nia ukun-fuan, Santa Kreda nia ukun-fuan, Jesus Kristu nia hanorin, ita-nia fiar ne'e bele muda ita, atu dehan katak rai ida-ne'e atu sai, atu dezenvolve ne'e. La'ós rikusoin de'it, rikusoin presiza, tanba ita sein osan ita labele halo buat ida. Maibé ita ema nia moris, ita ema nia moris ne'e, ha'u hanoin, bele fó kontribuisaun boot tebetebes, atu ita-nia rai ne'e bele hetan sidadaun di'ak, hanesan São João Bosco dehan ne'e, sidadaun onestu, sarani di'ak, uma laran di'ak, ema ne'ebé hatene ukun an, ukun nia an, hodi bele halo rai ne'e sai di'ak. Nune'e mós ostiku oan ne'ebé daudaun ne'e hanesan padre própriu de Baguia, Padre Roberto José Boavida hateten, família iha papél importante, tanba nu'udar núkleu ba formasaun karáter, konsiensializa joven sira kona-ba saida mak di'ak no saida mak aat. Formasaun de karáter. Formasaun de karáter ne'e la'ós husi instituisaun, eskola ka uma kreda. Formasaun de karáter mai husi família. Família sai hanesan aliserse, ita bele dehan korasaun da sosiedade. Ne'e duni formasaun de karáter. Ohin loron ema preokupa liu formasaun intelektuál, matenek, kakutak, maibé formasaun ida fuan ne'e la iha ona. Entaun, ha'u-nia mensajen ba kolega joven sira, aproveita tempu ne'ebé iha, labele fó biban hodi halo buat ne'ebé inútil iha imi-nia vida, imi-nia moris. Hateke ba imi-nia an katak nasaun sei presiza ha'u, uma kreda sei hein ha'u, ha'u-nia kontribuisaun, ha'u-nia forsa ida juventude ne'e, ha'u hakarak fó ne'e ho saida, ho maneira saida. Kapasidade ne'ebé ha'u iha ne'e, ha'u tulun ho ha'u-nia kapasidade ne'ebé ha'u iha. Ne'e duni kolega joven sira aproveita tempu didi'ak, tanba nasaun sei presiza imi, kreda hein hela imi, atu fó buat ne'ebé imi bele fó. Durante prezensa bispu nian iha Ostiku, fó mós primeira komuñaun ba sarani sira, inaugura rezidénsia padre, no mós lansamentu primeira pedra ba konstrusaun salaun pastorál Dom Bosco. Alves da Costa, Nito Soares, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.